Hey bafowethu ngathi izinto azimambeli kakuhle uSurgeon Faninkosi. Namhlanje bekase court for i-bail application yakhe. Postponelwe i-20 zika-April 2026. Nizawukhumbula mos into yoba ngolosine just before i-Good Friday amapolisa aya kwakhe eyosearcha. Bathi xa besearcha bafumana nje izinto ezingaqondakali, bafumana iingadlangadla zezibhamu, kwafunyanwa imali, kwafunyanwa even ama-grenade namadokethe. Babese bebona into yoba lo mntu lona unemilitary yonke apha endlini asakwazi ukumshiya. Babese bemdobha wabanjwa ngoko. Wavela wa-appeara apha ecourt watshajwa, sabe sisiva yonke loo nto ke ukuba ubanjelwe ntoni, ii-charges zakhe zithini zaridwa. Hayi ke namhlanje baphindile futhi yafundwa nje imicimbi nokwenza nama-affidavit yonke loo nto. I-defense ke already izi-amile into yoba nje ayifuna ukuophosa i-bail yakhe, phofu etshile ingathi phantsi kwe-bail yakhe ingathi uprepared ukubhatala imali engange-10,000. Yazi kuthe xa kufundwa i-affidavit yakhe kusitshiwo into yoba uSurgeon Faninkosi wavela ngo-1982. Remember mosikuba bugulukudu bobusebonzekayo apha nalamapolisa bewevela bewemane besitshwa athi bano-30 something years in service. Uba ngabanyani ilanga liyamtshonela uSurgeon Faninkosi ebesemncinci, in as much as ebonakala ingathi beke yi-center kuyo yonke lento, but xa kuzathiwa i-82 bafethu beke sesemncinci uSurgeon Faninkosi. Hayi ke beze nayo nje bamane nje bebhizi belahlela ngapha nangapha. All in all kwathiwa i-bail yakhe postponelwa ke ngoku i-20 zika-April. Uyibhoka apho ke ngoku igqwetha lakhe into yoba hayibo kudlalwa ngaye uSurgeon Faninkosi apha. Ngithakulilide vele ixesha ebanjiwe kwathini, hayibo yaphendula umnini court kaloku wathi awukwazi into yoba uzosho njalo phantsi koba sesahlala apha sadileya i-hour yonke, siqale ngabo-10 instead basiqale ngabo-9 wena ungekho. Hayi ke naye wabe sitsho sithi hayi yena besekudale khona, ufike washiya ibhegi yakhe kwathi kwathanje bottom line ubungekho xa besifuna ukuqala. Ke ndiye ndaxelela into yoba awukho mna, but all in all ke kwabevele kuthiwa and phofu le 20 ka-April iza ke after abe-defense betshilo bethe i-availability yabo bazaba available nge-20 ka-April. Xa begqiba apho kwabe sokuvela lo mcimbi wakuba sasiwuvile mos ingathi uzaba kwi-wing, kwi-hospital wing khona phaa eKhosimampuru. So akazuba apha kwi-general ento maybe apha eziseleni zomntu wonke nje, uzaba ngapha because esesabela impilo yakhe ingathi wosabela into yoba bazamtsibisa amafu sabupoisonwa. So yavunywa ke lo order leyo. So namhlanje ingathi bebezama ukuphula eso stantinyana nethi xa kuzavalwa. Hayi wathi umnini nje court yinto engazukwenzeka leyo. Yintoni into yenza uba yena azibone ingathi ubhetere into yoba kumele uba makaye ento kwi-hospital wing. Bazamile nje ukuyi-explain loo nto leyo, but nje akabange bapophe wathi yena akazuyenza loo order leyo because uba ngaba umzekelo umntu nje avele nje athi hayi because udiabetic sokumele into yoba abe kwi-hospital. No, i-hospital wing is actually designed and dedicated for abantu abagulayo. It's for i-patient zapha ento ejele. So ayonto nje yena akazayenza. All in all nje uSurgeon Faninkosi ndina into ethi ke based on i-order leya yakhe akayile ukuyikhipha inoba uyobanjwa uyohlala apho kuhlala khona wonke umuntu, waze watsho wathi in case of ufuna uku-avoid umcimbi nokwenza nokupoison angaphoisonwa mos noba uphi nakwela cala kathi ubalekela ngakulo. So all in all nje iphelele apho umcimbi kaSurgeon Faninkosi. Bafethu uyambona yena into yoba akasamhlanga kwasebusweni mos umuntu ononcumo, umuntu othanda ukuhleka. Ngoku ubona basithetha ngobugulukudu apha, sithetha ngama-millions, sithetha nje ngento ezininzi. Ubumbona yena ukuhleka beke senako. Bafethu uphelile ukuhleka. And ndivele ndisizele even i-family members xa zizahlala emva komntu babe bebona nje uba hey lo umntu ilanga lingamtshonela nanini. So sizawuva ke nge-20 ka-April 2026 into yoba i-case yakhe ihamba njani. Zibhizi mosicourt beke ngekho yedwa uSurgeon Faninkosi ke kuba kungasinguye yedwa umuntu beke appear ecourt namhlanje. Even uSotheni nizamkhumbula ke ngulotsholwa ngento yoba wabulala uWitness D lo kwakuze kuthiwa beke yimember ye-special task force, former member ye-special task force. Yena lowo ke naye wa-appear namhlanje ecourt. Even eyakhe icase ipostponelwe uLosihlanu u-24 ka-April 2026 apho ke naye inoba icase yakhe izawube izama ukuba mayiqhubeke. Kwayicaciswa nala mcimbi nizakhumbula mos uba the last time esecourt kwaba khona nje i-chaos inyane yenzeka after ngesithi akazani kwanalo muntu othi ozibiza ngoba uligqwetha lakhe, wabe sithi nje akamazi uqala ukumbona kwaphaya ecourt. So bazamile nje ukuyiclarify loo nto leyo, but ke lo mntu wayesithi uligqwetha lakhe uappointwe nguye ke yafika amagama athi hayi u-stand down uya-withdrawa. So ibonakala ke ngathi uSotheni seke nalo ke elinye igqwetha. So sizayiva nje nayo icase yoba iqhuba njani kwela cala. Bafethu xa sesithi kuzibhizi court zethu, even last week sive into yoba amapolisa about 9 bafethu
like angikosho mina uba u2026 uzabe phethe phela uzaphela sisenamapolisa na angenazi criminal records okanye sisenayo nje amapolisa even kwi-police stations, ngoba nini kaloku kubanjwe 12 ngoku sokuphinde kubanjwe 9. Though ke le line ayikho associated kule yethu into yoMadlanga Commission no-ad hoc committee. Bona bajongene nezitholo ezinokwenza nokubulawa kwabantu abayi4. Icase yakhona nje secaleni ingathi babizwa ifamily nje bezilwela, then kwabizwa amapolisa ngathi kwathini nje into yakhona yathena from lonto leyo kwavela nje kwakuba kwenzeka nje ubhubhane wathi wenzeka. So banezo zitholo ezabajongene nazo ngathi ke ngokuthini zizitholo zokubulala, and yona it's after i-report eyareleaswa okanye icase yakhona idilwa i-IPID. Niyayazi i-IPID bangaba badila nento nokwenza nje namapolisa. So nje bafethu amagqwetha yabona right now bafethu I think nje every now and then nje amabhalansi wabo nje aya esiya phezulu. Even i-court kuyapho sathi sifuna ukuyela i-case inyana zethu kuthi i-court izigcwele. Ininzi kaloku into exoxwayo, bunisi ubugebengu esijongene nabo right now. And then the last thing that I just thought I should update you on, kukhona nizamkhumbula mos uKarim Sulumani lo oyi-businessman osondezwe nalapha kwi-ANC oke wa-appear apha kuMadlanga Commission. Namhlanje kuvakale into yoba ingathi uye waquleka esejimini. Into yakhona ikhona ke into ethethisa ngongathi yi-heart attack inyana nje thile. Both simlindele into yoba makabuye kule veki, kumele babuye apha kuMadlanga Commission azotestifya njoba yena seke sesibhedlela sokuthiwa uyagula. Ngizamkhumbula ngophi ngulo wayithetha ngamamitha, kuthethwa nje imali nje serious apho benikisana zona no Kate Matlala, benikisana zona nano Morgan Maumela. Engaqali ke phofu, so asikho sure, we just hoping into ba ingabuye uyadoja uMadlanga Commission, because mos kwaseqaleni ngumuntu wakumele bazovela wabalekele court efuna ukublock iMadlanga into bimbize yathi Madlanga do uthe sekefikile wathi aya akafuni ukutestifya in person, ufuna ukwenza in camera, yathi Madlanga do kwaya uthe seke lapha kwakhona nje la gqurupetsi apho nje. Ngiyayazi mos yonke lanto yenzekalayo babekezama nje ukudoja ngendlela, siyathemba lena ayo yenye yendlela zakhe apho ezama ukudoja khona. So that's just about it when it comes to things that actually transpired today.